martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jehovah amanami na mga ramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan tangihonon nami mahatam na badiyay. Asi maroham dihami uka maroha do pikiran nami dibaga sa todim tod di parbadia. Asa takas suatu sihami jala takas hutang iyo kami hatam na badiyay. Amen. Horas madihita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita, di minggu na paunopod dung Trinitatis sadarion, ima na tarsurat, di buku Sada Musa bidu 10 mamukasian ayat 22, sahatu ayat 32. Tapai hutihu ma di rohata songonomma didok. Si Abraham mangudihon Sodom. Dungi dipajonok si Abraham jalanin nama. Tung ripasonom mo ma natigor rap dohot parjahat. Atik tung adong 50 halak akan natigor di bagasak kutay. Tung ripasonom mo may. Dang olanam mo hutay ala na 50 natigori akan na di bagasani. Daw may siyak ko. Mangulahon si songoni, mamuno na tigor rap doho parjahat, tung sobokon parjahat ma natigori, balias may siyak ko, tung naso uhum ma bahinom mo, si uhum mamilia portibion, jadi nin na Jehovah ma, molotong jupangaw di bagasak kuta Sodom 50 halak akan natigor, say na olanak kudo na saluati ala nasida. Dunginin na si Abraham mamangalusi. So bakwali Tuhan. Nung asapalahu mau mamuka makatay dohotto. Atik pe orbuk jala sirabu na. Uatong moru 5 halak siyan na 50 akan napitori. Tung ripas sonom mo luhut hutai alani silimai. Jadi nin nama dang ripasonokku molo tung jupangaw di si 45. Dungi diulahi si Abraham muse dope madok tu ibana nin nama. Ua tung 40 jupang di si. Jadi nin na Jehovah ma dakka huok kuna sida ala ni na 40. Dungi nin na si Abraham ma. Ua unang tung tarima suali Tuhan ala hudak dati madok. Atik tung jupang di si 30. Jadi nina Jehovah ma dakka huwa kuna sida molotung jupangau 30 di si. Dungi nina si Abraham ma ida ma nunga sapala hu mau mamuka madok tu Tuhani. Uatung jupang di si 20. Jadi nina Jehovah ma dang ripasonokku ala nina 20. Jadi nina si Abraham ma unang tung tarima suali tu hakki ala nama dok au dope holan sahelion. Atik tung jupang di si 10. Jadi nina Jehovah ma dang ripas sonokku nasida ala nina 10. Jadi dung sud Jehovah makatai doho si Abraham lau ma ibana mulak ma doho si Abraham tu ingananna ima sahakna. Huria na hinaholongan ni Tuhata hobar tu topik ni mingguta sadarihon na mangodolhon tangiang mangidohon haluaon. Takas doi tarida marhite sian habaranion ni si Musa na mangudihon luat Sodom hatihai. Habaranion na mangidohon asa malua hotai. Ditogu-togu hatani debata dohita marhite turpuk jami taon asalam marpos ni roha dilapatan dipakorhon dohot digogo ni tangiang dingulutta songon akan napursea di parsi hohoton ni debata di pardalanan ni ngolu diganup napurseai dipakulingi debata hita marhite turpukon asa marsiajar hita sian pangodianon na pinatupani sahalak na porsea tu ibana di pardalanan na ngolu ni sadabangso na marsiajar dope manadda debata ima tangiang ni si Musa mangodihon
luta Sodom. Sian turpuk jami tahun dipabotohod do tuhita hinarikot dohot hina tonggi ni parbue ni tangyang pangudianon patupaon ni akan naporsea tu debatana mangului marhite pengalaman tangyang pangudianon na pinatupa ni si Musa natuk mabahid debata marpamuati rohana midabang sona buido nakita lambarani masuk tuha bangsa parasian ni debata pasahaton tangiang pangudiota sendiri di ari-ari naneng ro di ngolu partodiota huria nahi naholongan ni tuhatta taidama dua hali si Musa pasahaton pangiduanna tu debata jala pangiduan nai mula hulak di patol khas ibana tu debata alai dang mar si gorgor rimas ni debata nang pemula hula di pangidobo ibana ala boha ala takas di hati dakon jala takas di tada si Musa taringot tu hadirion ni debata nasai marpemuati do rohani debata di akka hinamago na pinatupani akka naporsea tu ibana gumudang doholong ni rohani debata tu akka naporsea di ibana ujudi dok ibana molotung adong 50 halak dungi 45 dungi 40 dungi 30 20 sahat tuna 10 mula hulak si Musa pasahaton pangiduan nai tu debata alai toktong do mula hulak nang rohani debata lahu mangudihon bangsoi jala danga pala holan lahu patol khason taringot tu pangiduan ni si Musa diturpukon ibana alai tok takas do marpani dangion si Musa ima taringot tu hadirion ni debata pargogon naso hatudusan na toktong makaholongi bangsona. Namacay menyentuh mata ni haporseota diturpukon ima peristiwa tangi yang pangudianon ni si Musaon uban na dipiliton gabi jamita diturpuk jamita sadarion mangodol khotuhita bagas manang tuise nama jaha doho na ubege hata ni turpukon macarikot haputusan perpudi ni Jahoba ima jadi marpamuetima rohani Jahoba taringot tu hinamago nani lubahonna naing bahenonna tu bangsona ima debata na mangului ima debata na tatadda di bagasan Kristus Yesus tangi do ibana di tangi yang ni akan aporsea di ibana tangi do ibana di tangi yang pangudianon ni akan na jauh-jauh tu ibana mangido asini rohana di akapardosa na ulo marpamuati na ulo menyesal do ibana disakap jea na naing patupon na tujolmai tu bangsona nang tunguluta dang debata na dikontrol rimas ibana debata na makaholongi dohot nama masu-masu do ibana huria na hinaholongan ni tuhata tutu dang tarpasobu debata dosa maralohon ibana alai tong do tutu na mangihuton dang tarpasobu ibana gabe roag warna marhite na mangaripason bangsona lu momoado rohana molo ditadda molo diingot jada disobba jolmai ibana songot debatana marpamuati roha disakapna patupahot jea tu bangsona haputusan ni debatana songonido na dipatuduhot Yesus marhite turpuk episteli na mangajarhon asa martangiak kita di tangiang ale amanami na pinodahonna tu akka sisianna ima dalat dihita lahu mangidohon haluaon di pardalanan ni nguluna di bagasan ni ido laos macarikot tangiang pangudiano ni patupaon ni ganup na porsea di partikian sinuaingon
Huria na hinaholongan ni Tuhatta sa sitong na nungatong macay jorbut na pinatupa ni Jolmay di planet bumiyon. Ima na manigaysa holan asaboy marsonang-sonang sa tokin. Sebagia Jolmay na holan mamikirhod diri na. Disegay Jolmay na tinoppa ni debata. Jala marhitay dileay Jolmay debata na manoppa akay. Sa sitong na nungatong jahat Jolmay dibaga sa pardalanan ni Hajolmaon. Akan nagali siya tonga-tonga ni Jolma, dohot akan nagali siya tonga-tonga ni akan na tinoppa ni debata na asing nunga bahat naong magubuti so marbugas. Dang dipili Jolmay patujuloh kolong tudungan na Jolma do nganna na tinopana nunga malanggar ipola ni patik ni debata si padua honi Jolmay sa sitong na nunga tung bahat di tonga-tonga ni akabang soy di Portibion nuay nga kabangso na mabahin naso debata na mangului gabe debata na sida jala parpudion dakola nakka na di ula Jolma sian akan natinoppa ni debatai nanaing di perdebata Jolmay alay nuaingon nunga Jolmay di perdebata Jolmay. Huria na hinaholongan ni Tuhatta sa sitong na nunga ikor ripasono ni debata niyan si toppa na sa hasiyang anon aka Jolma naong mardusay alay dangi di patupa debata danga pala ala bahat dope siya tonga-tonga ni Jolmay na manangyak kot tangiang pangudiano tu ibana atik pesang ngobas sitong doi alay sa sitong na ala ganup tiki domar pamuati rohani debata disakap jea manang hinamago nasi nakapanna ala ni rimasna mida Jolmay. Sa sitong na nunga tung bahat di tonga-tonga ni huria ni Kristus na adong di Portibion na sosetiya makanguluhon ngolu na ibaru balik sa gabi say madabu tungolu na rubi di tonga-tonga ni akaruas ng parhalado ni huria ipe boy do tagwari akay alay danga palamat say rikot guara ni di jami taon ganuk mahita mamareso diritabe. Alay ganup ari say marpamuati do rohana mida hita akaruas ni pamatang ni Kristus na say tarujun mangulu sa robbang doho Portibion jala parpudion di Portibion digital nuaingon lamnal-nal di tonga-tongata do di tonga-tonga ni Portibion aka ina na jolo sa otik do ubotosa alay nuaingon bahat situtu di bagasa tiki na macay hatop di boto sude isarana pinatupa ni na tua-tua na tada Kristus na ditoba na patupahon kekerasan seksual ianak kon nasida pola satu na patupahon ulaon insek na mabahin tung maila si tutu halak Kristen Batak de Portibion sa sitong na molo jujur hita manulukiti hadiriota marsada-sada tuganup dirita tuganup keluargata tuganup parsaurata tuganup gulmi ningoluta dang tagamon so tarimas debata midahita jala sialani nunga tibu disakapi ibana jea manak kamaguat tuhita alay dang songoni dipatupa ibana tuhita. Buasa songoni. Debata maradupok kita akarues ni pamatang ni Kristus. Molo dapota aluson sian Heber 4 ayat 11 saplonom. Ima nasay ditangyak ko Jesus Kristus dohita ditangiang pangodion na ganup tiki. Oppe dibahin na wadong dihuta situa ni malim na bolon na manurusi akka banua gijangi ima Jesus anak ni debata gomos mata tiop naung ta parhatopoti ay naung adong do dihita situa ni malim na tarbahid dong ang makilala di akka hagaliota tung natarujud do ibana disaluhut songok kita alay dang mardosa atong marhiras ni roha mahita madapoton habang sa parasian asa tajalohita talup ni roha jala asa dapot tita asin ni roha bahin pangurupion ditiki halehetanna huria na hinaholongan ni Tuhatta sailam tetadda madebata di pardalanan ni ngoluta tarbahin ibana do marpamuati
di bagasa sude hasala atta sialani i macari kodo manotok kita patupahon tangiang pangudianon maradupon portibion maraduppo kuriai maraduppo dongat tasaripe yana kota sisol hota doho maradupon bangsota dakolam maradupon akana makaholongi hita alai doho dona maradupon akana makasuguh kita akana susah pikira doho saroha doho tita na pinatupa ni si Abraham maraduppo Sodom doho Gomora na pinatupa ni si Musa maradupon bangsona do na pinatupa ni Jesus Kristus di banua gijang maraduppo kita songoni nang akka na pinatupa ni akka na porsea na solhot marsaur do debata di tonga-tongat tahajol maun do nang di tonga-tonga ni huria ni Kristen Batang sian na mamuka adong sahat tutikion i managabiti ruat tuhita na manangyakot tangiang pangodiano ni ay debatado na makaholongi mamasu-masu hita dohot ibana debata narade mamutuson manudati uhumna tuhita siala ni akka tangiang pangodianot tabe amin martangiang mahita mau lihat di ho Tuhan nunga saur behatam na badia itu tonga-tonga nami urupi jala pergugui mahami Tuhan patulus soni di perdalanan ningulu nami amin.